La primera historia es, bueno, ustedes han escuchado la canción de la Llorona. Bueno, dice, la Llorona es una canción zapoteca escrita y nacida en la comunidad de zapoteca del Istmo de Tehuantepec, Oaxaca. Cuenta la historia que una joven de Tehuantepec fue a una fiesta en la comunidad vecina llamada Juchitlán y ahí conoció a una chica tan hermosa que salía de la iglesia vistiendo el famoso traje regional itzmeño llamado huipil. Por un tiempo se esforzó para conquistar a la joven, después consiguió la aprobación de los padres y finalmente logró casarse con ella. Pero los vientos de la revolución soplaron en Oaxaca entre 1911 y 1912, y antes de irse a la guerra le dijo algo como esto: recuerdo el día que fuimos al río y las flores del campo parecían llorar. Contigo las nubes de mi cielo no son nada. Incluso el sol compite con tu linda sonrisa. La guerra me está llamando porque la paz de nuestro país ha sido robada. Volveré a ti y por nuestra futura familia. Nunca dejaré de amarte en esta vida y en la muerte. Finalmente el día de partir llegó, y cuando él se despedía de ella, el llanto corrió por sus ojos y los suspiros de dolor invadían el rostro de su amada. Mientras hablaba con ella, tomaba ambas manos y al mismo tiempo que le limpiaba con las suyas las lágrimas que caían por las mejillas de su esposa, y entonces la llamó Llorona. Pero ella no paraba de llorar, sabiendo que quizá no volvería a ver a su esposo. Besos y promesas volaron por el aire, y él juró que volvería por ella de la vida y la muerte con impunidad total. Ella también estaría esperando sin importar lo que sucediera. Muchas personas de la época conocían a la pareja y se consternaron por ellos. El chavo se fue a la guerra, pero nunca regresó. Tiempo después, un amigo mutuo de ellos regresó al pueblo y le dijo: tu esposo fue alcanzado por las balas y las heridas eran tan terribles que fue imposible salvarlo. Pero mientras agonizaba, me pidió que te dijera que siempre te amaría y que por favor lo perdones. Aquí una carta que me pidió para ti. Extractos de esta carta decían algo como esto: salías del templo un día, Llorona, cuando al pasar yo te vi. Hermoso huipil llevabas, Llorona, que la Virgen te creí. En el cielo nace el sol, mi Llorona, y en el mar nace la luna. Y en mi corazón nace, Llorona, quererte como a ninguna. Aunque me cueste la vida, Llorona, no dejaré de quererte. Ay de mí, Llorona, Llorona, tú eres mi Xunca. Me pedirán dejar de quererte, Llorona, pero de quererte nunca. No creas que te canto, Llorona, tengo el corazón alegre. También de dolor se canta, Llorona, cuando llorar no se puede. No llores, prenda querida, te esperaré en el horizonte cada madrugada. Está por más decir, ella lloraba todo el tiempo por esa carta y nunca volvió a casarse, porque esperaba reunirse con su amado en el paraíso y cumplir con su promesa. El bebé de ellos nació una semana después de la noticia, y cada 30 de octubre cenaban juntos, una esposa y un hijo en la tierra de los vivos, y un esposo del reino de los muertos, hasta que la gran águila los juntó nuevamente. El tiempo pasó y la historia fue escrita como una canción folclórica, local, y ha sobrevivido todo el tiempo. Quien diga que esta canción trata acerca de la Llorona azteca, engañada, que ahogó a sus hijos en el río, está mintiendo. La Llorona zapoteca es una historia de amor, una triste historia de amor. Bueno, esta pues habla sobre la canción de la Llorona. Muchos la escucharon en la película de Coco, niéguenmelo. Y pues esta es la terrible historia de amor de esta canción. Ahora les voy a contar dos experiencias que yo viví. La primera es que, bueno,
Yo produzco este ruido con los dientes. No sé si lo escucharon. What? A ver, Bueno, Como monedas. qué miedo. bueno, resulta que de niño, justamente aquí en mi casa, estoy en mi casa, en la casa de mis papás, todas las noches yo rechinaba los dientes mientras dormía. Entonces mi mamá se enojaba, se paraba y me despertaba y me regañaba que por qué le estoy ayudando a la muerte a masticar los huesos de los muertos. Bueno, siempre pasaba eso, todas las noches rechinaba los dientes y era de siempre, yo lo hacía inconscientemente, lo hacía dormido. Hasta que un día tuve un sueño, bueno, yo siempre he sido tengo sueños raros. Anteriormente en mis sueños siempre aparecía una abuelita a mi derecha, siempre aparecía una abuelita cubierta con un rebozo azul, nunca le vi la cara, pero en mis sueños siempre aparecía y siempre me contaba cosas. Ese día me soñé en el piso de arriba, los cuartos están arriba, y en aquella dirección está la iglesia, pero está del otro lado, está como que sumido así. Entonces soñé que estaba mirando hacia la iglesia, pero todo era totalmente blanco, todo, todo, todo. Los árboles, las casas, el cielo, todo era blanco. Y de repente vi que en dirección a la iglesia venía una mujer vestida también de blanco, así, pero no se le veía el rostro, pero venía flotando así sobre el aire. Venía, y ya cuando estaba aproximadamente que como a 10 metros, la vi realmente, no era una mujer, era la muerte. Le vi su cara de cráneo, sus manos huesudas, y traía un palo enorme, un garrote, como la de las estas de las tarjetas de mazos, y venía echando madres, maldiciendo, diciendo de groserías, y me decía que ya la tengo harta, que ahora sí, pues me iba a romper mi mandarín en gajos, que ya no me soportaba, que ya la tenía hasta aquí cansada, me gritó. Y de repente la abuelita que está a un lado de mí me dice, rechina los dientes. Y le digo, no, porque mi mamá se va a enojar, se va a levantar y me va a venir a despertar. Yo en ese momento reaccioné que estaba durmiendo. Le digo, no, porque mi mamá se va a despertar y me va a venir a regañar, me va a decir que por qué estoy rechinando los dientes. Y me dice, no, rechínalos. Pero me van a regañar. No, tú rechínalos, porque es la forma en que tú te defiendes de la muerte. La muerte no soporta el ruido de tu rechinar de dientes. Entonces en ese momento en mi sueño yo comencé a rechinar los dientes. Y entonces vi como la muerte se desplomó, cayó al suelo, se empezó a retorcer por el ruido no soportaba el ruido de mis dientes, y se fue arrastrando hasta que se perdió. En ese momento desperté, y esa fue la última vez que yo rechiné los dientes durmiendo. Esa es una primera experiencia. Va a la segunda. La segunda es que luego en mis sueños me salgo también de mi cuerpo, como comentaba Seth, me parece, o quien comentaba Y yo. en una historia pasada. Entonces resulta que hace un año, en Semana Santa, yo me fui de misiones a Oaxaca. Entonces les explico cómo estaba el terreno. De este lado estaba nuestra cabañita, hecha de puros potates, de puros palos, y lo de arriba era de zacate. De aquel lado teníamos la iglesia, y de este lado pasaba un camino, y se iba hacia un potrero, totalmente oscuro, así ahí se perdía, estábamos a la orilla del pueblo. Entonces yo reaccioné y estaba parado en el camino. Estaba parado justamente en el camino, vi de frente la iglesia y vi al fondo la casita donde nos quedábamos. De repente sentí que del potrero, o sea, del monte, la calle oscura, como que venía algo fuerte, así, algo terrorífico, algo feo, así, sentí miedo. Entonces en ese momento lo que yo hice fue correr hacia la cabaña. Cuando yo corrí hacia la casita, me di cuenta que no iba corriendo. No tenía piernas, no me vi las piernas, iba flotando. Entonces yo atravesé la pared
y me vi a mí mismo acostado en el catre, en la cama. Vi a mis otros compañeros con los que me había ido de misión, los vi acostados. Entonces yo lo único que hice, tenía mucho miedo, fue aventarme sobre mí, así, intentar meterme a mi cuerpo, y en ese momento yo reaccioné y dije, ¿qué pedo? ¿Qué pasó aquí? Y esas son dos de mis experiencias. Tengo muchas más y se las dejaré para después. Ya después podrán escuchar esas experiencias en Cuando conocí el miedo, en la cápsula de Voces FD.